Siyambonga Nkulunkulu lokhuluma ngetindlela latsandza kukhuluma ngato etimphilweni tetfu sibazalwane, sitinceku, umnyaka ngemnyaka, lilanga ngelilanga. Ngilandzelela umlayeto lengikholwa kutsi Nkulunkulu uwubekile enhlitiyweni yami ngekutsi angibuke ngiphindze ngibukisane nawe kutsi lomnyaka ngumnyaka wematfuba. Ngumatfuba lo, year of opportunities. Encwadzini yeMshumayeli sahluko 11 livesi laka 4 litsi lowo lonaka umoya angeke aze ahlanyele nalowo lolindzela emafu emvula angeke aze avune. Kusho kutsi njengaloku sibona kwangatsi tintfo ngaphandle atisikahle ngekwemcondvo welivi laNkulunkulu uma singamela kutsi akwengce lesimo lesikuso kungikhani ngitawu liBhayibheli litsi angeke kuze kufike simo lesikahle. Mawutawumela simo lesikahle utawukhandza ukhukhuleka. Kungako-ke encwadzini yabaseFesu sahluko 5 liBhayibheli liyasikhutsata liyasisukumisa ngoba lisinika umcondvo wematfuba lisitjela kutsi asibambe ematfuba. Kusho kutsi uma ngabe sitawukhona kuphila imphilo asiyibonele ematfuba. Ematfuba angetindlela letimbili. Kukhona ematfuba latawutsi catsatsa avetwe ngumdali ngemsa wakhe. Akuvetele litfuba longeke uphindze ube nalo empilweni. Kepha kukhona futsi ematfuba lengifuna siwanake. Lengitawutsi ngematfuba lekufuna siwakhe. Ematfuba lekufuneka sitakhele wona. LiBhayibheli seliveta nje lapha kubaseFesu sahluko 5 verse 16 litsi nibambisise ematfuba ngobe emalanga mabi. Nibambisise ematfuba. Lo mcondo lesiwutholako la usho ukuthi eh lokubambisisa kusho ukuthi lento iyahamba lento iyendlula mangabe ungakayibambisisi isenekuphunyuka asakhe ematfuba la khona kutawutsi makwengca lomnyaka lesimo singasali sinemihuzu nje kepha sisale sinetinto letimbili sisale sinemcebo evini laNkulunkulu sisale sinemcebo etintfweni kuma resources ngoba kuze sibe lusito kulabanye singasita ngaloko lesinako. Evini laNkulunkulu ke sitshelwa liciniso lekutsi encwadzini yabaseKholose kubaseKholose sahluko sesibili livesi laka 15 Kolose 2 verse 16 liBhayibheli litsi ngako ke akubete muntfu lonilahla ngekudla nangekunatsa noma ngemikhosi nangekwetfwasa kwenyanga nome ngemasabatha. Kunetintfo lekumele kutsi singatibopheli kuto ngekwemalanga ngekwetikhatsi. Bese ngijabula kakhulu ke kulo sahluko 3 verse 16 la khona lithi kulo baseKolose livi laKristu alihlale ngekhatsi kwenu liphuphume. Bani ngilocebile. Alisuba yihafu, alisuba yikota. Livi laKristu alicitsekele kulabanye. Noma bewungete wakhotha kutsi ngisahluko bani ngivesi bani kepha ngenxa yalokuthi lesikhatsi lesi lesikuso sekutivalela kungabe kutivalela nje Wedvwana, tivalele neLivi laNkulunkulu, kuze Litophuphuma kuwe, kuze utohhema Lona, kuze utobhudza Lona. Kanjani? KuThimothewu wesibili siyatshelwa ukuthi lokhu kungenteka kanjani. Thimothewu wesibili sahluko sesibili livesi laka-15. Khuthalela kutiveta wemukelekile kuNkulunkulu. Khuthalela. NgesiNgisi ngiye nginake la lithi khona study, fundza. Thatha emaminithi langemashumi lamabili, thatha emaminithi lali-hour. Ube njengemuntu longena emfuleni, kute umuntu longena emantini aphume omile njengelidada. Kepha wangena emantini utawuphuma umanti. Thatha 20 minutes, thatha li-hour. Lokukhulu akusiko ukuthi kube li-hour noma ngu-20 minutes. Lokukhulu ngilokuthi utawuphuma unjani. Phuma u-rich, ucebile ngelivi laNkulunkulu. Mawuphuma ekhaya, uphume uhamba ngetigi, uphume u-rich, uva ukuthi uyati ngigcwele livi laNkulunkulu. La ngithola lithuba khona ngitawube ngichitha livi laNkulunkulu nje. Ngale kwaloku utawuhhema tindzaba tesikhatsi, uhheme tindzaba letitinhlebo letilite. Gcwala Livi laNkulunkulu. Leli litfuba lekutsi ugcwalise emgodleni wakho, utigcwalisele wena Livi laNkulunkulu. Bani ngulocebile ngeLivi laNkulunkulu. Loku kwesibili kutsi bani ngulocebile etintfweni. Bani netintfo letitawuphatseka. Sebentisa lelitfuba lekuvalelwa kutsi kube netintfo letitawuphatseka. Mangabe tinkhukhu takho betitimbili, tinake kutsi makwengca sikhatsi sekuvalelwa uphume setingu-four. Mangabe bewunengadze uhlanyela tamati kuphela, phuma sewubone nendzawana yekuhlanyela liklabishi. Lesikhatsi sekutsi uvalelwe akusiso sikhatsi sekutsi walelwe. Encwadzini yeTaga sahluko saka-14 verse 23 kutakhela ematfuba ekuceba Kuko konkhe kusebenta matima kunemvuzo, kodvwa labo labalibala kukhulumela futsi bahlala beswele. LiBhayibheli liyati kutsi kukhona bantfu labobomlomo mnandi, kepha alisitjeli kutsi bayaceba bantfu labaphike kukhuluma. Kuceba akuyakhi, kukhuluma akuyakhi i-profit. Kepha kwenta noma ungakakhulumi, iprofit itawubonakala. LiBhayibheli litsi sebentisa emandla akho, sebentisa likhono lakho. As long lingakasebenti likhono lakho, ngeke ubone umcebo. Noma ungathandaza kuze kudzabuke umlomo kuvele imitsambo entsanyeni ngeke uwubone umcebo wehla ezulwini. Umcebo ukhicitwa tandla emhlabatsini lasiphe wona Nkulunkulu. Phuma kulesikhatsi ubone ematfuba ekutsi uyati kulesikhatsi lesi angiyekele konkhe lokwentako. Mangabe kufa kuyefika, kugula kuyefika, Akungikhandze ngakha umcebo, kungakhandzi ngimele kona. Futsi encwadzini yeTaga 11 verse 24 na 25 litsi umuntu lowephana ngemali yakhe wandzisa umcebo wakhe. Simanga ke lesi, lomunye uyemana asuke agcine aluphuya. Utawuphuma ungukunye kwaloku lokubili. Mawutawubona ematfuba ekupha kulesikhatsi, umcebo wakho utawukwandza. Simanga seliBhayibheli. Mawucabanga kutsi mawupha kunentfo lehambako kuwe, mawubeka kunentfo loba nayo, liBhayibheli alikuboni kanjalo. Litsi liBhayibheli, hamba ubuke ematfuba la utawupha khona, ngoba litsi mawupha kutawukwandza, kepha mawugodla litsi utawugcina uluphuya. Buphuya kusho kutsi utakhela utakha wena kutsi ube luphuya. Kuceba utakha wena kutsi ucebe. Wena ukhetsani? Ceba ngelivi laNkulunkulu, alihlale licebile kuwe. Ceba ngekupha ngoba mawupha angeke uswele. Encwadzini yaseGalathiya 5 sahluko 6 verse 10 lithi njengaloku sinematfuba asente lokuhle asente lokuhle. Buka ematfuba lonawo. Ungakhali ngematfuba lovalelwe kuwo. Takhele ematfuba utsi ngifuna kwenta lokuhle, angifuni kuphuma ngingenalutfo. Banjengabo Shedrack naMeshaki naAbednego baphuma emlilweni bangenamhuzu. Nawe phuma esikhatsini sesomiso ungenamhuzu. Nkulunkulu akubusise. Ngitawujabula kutsi sihlangane nawe ngekuchumana kuze sisitane eluhambeni loludze lesinalo lwekukholwa. Hlala ubusekile, iNkhosi ibe nawe njalo. Amen.